I kan miphun unau vialte atu bantuk ral kan thawh lio ah ahohmanh chan cun Facebook te hna a vai a vuivai mi zong nan um thinchia mi zong nan um. Asinain kan vun ṭhatnak cu Chin miphun kan ṭhatnak cu phaisa thawh ah tampi khi te kan rel ṭhathiam caah khin kan i lawm i i mah phaisa a luhnak a chuahnak kong te kha khi tutan ah hin kan rianṭuanmi vialte hi cu a dang ah kan policy le a dang hi cu zan dang ah kan chim tawn i kan phaisa umkal ning te hi fiang deuh in an vun thei khawh ding ah transparency um khawh deuh ding ah a tlawmpal te vun in thanh hna kan duh. Hi mah ca cun tuzan hi a tlawmpal te kan chim tikah hin khi category pathum pali a ṭhen hau i lungsau tein rak kan ngaipiak u timi hi kan vun theiter hmasa hna. A hmasa bik ah Chinland Club. Chinland Club timi cu a fawinak cun CNF financially in a bawmtu khi si ko. Pu Thla Hei le Pu Zing Cung te hruainak in 2010 ah Indianapolis ah kan rak tuahmi si. I ka volunteer kho lai, ka miphun ca ka ṭuan lai timi kha kum khat a zal 50 in kan rak ko hna i minung 5000 hrawng kan rak si ni kum tiang kha. I ral a vun thawh nu hin cun mah CNF Chinland Club i member a lutmi lawng kha si ti loin kan miphun vialte in Emergency National Security Fund thihnak nunnak kan um caah emergency taktak in phaisa i raise seh kan ti. Vawleicung ramkip ah kan raise i kan raise mi kha category pathum ah kan ṭhen. Category pathum cu i ramṭha i ummi business ungna vialte kan miphun vialte sinah anmah le business ngan le a fat khan kan tuak i kan hal hna. Minung tampi nih an rak kan pek i kan i lawm. I a pahnihnak cu Khrihfabu ah Khrihfabu kip ah kan hal hna i an Khrihfabu i budget le minung a tam tlawm in i mah zong kha tampi nih nan rak kan pek i kan i lawm. I a pathumnak cu kan miphun rianṭuantu vialte sinah a tlawm bik 500 kan ti. I mah kha mah belte ah khan cun 25% hrawng lawng nih nan kan pek. I atu nai ah USA Treasurer Pu Ṭial Sang nih a chim bantuk khan a chuakmi kha individual sin i a chuakmi kha ting 30 le ting khat a si. I pakhat individual kan ti tikah business owner pawl zong an i tel. Asinain mah ah khan a kan tel chih lomi a dang tein category dang te kan chiahmi cu Khrihfabu nih nan pekmi kha si. Khrihfabu nih nan pekmi kha ting 12 le a cheu si. I mah ta cu kan vun fon tikah hin ting 12 le a cheu le ting 30 le ting khat le a cheu ka si tiah cun USA hin million pali leng a chuak. US dollar mu. I kha vialte kha i atu i operation vialte le atu hriam cawknak le a dang kan hermi ah kan hman i atu kan vun kuat thluahmah. I mah kan kuat tikah khan zapi sinah kan hmuhnak lawng kha kan chim i kan kuatnak hi kan chim tawn lo. Zeicahdah kan chim tawn lo ti ahcun direct in khi camp i kan kuatmi kha cu zeihmanh question um lo, camp ah kan kuat ko. Asinain atu kan herh bikmi hriam lei cawk kan duh tikah hin hriam kan cawknak hi hmunhma tampi a um i mah kha zapi nih kan thei lo. Khi kan top secret si tikah kan cawknak hmun ah khan direct hi kan kuat tawn. I kan kuat tawn caah khan mah kha khoika dah kan kuat timi kha zapi sinah kan vun than kho lo. I atu ning kan chim ning sia khan cun a rang tuk in thil hi cawk kan lut ah a kal di kan sinah hin phaisa ummi a tlawm te cang. I khattelei in demand um ṭhanmi cu a herh takmi cu atu i kan operation vialte ah hin a rannak thir herh phaisa herh ṭhan. I mah ca cun atu i Emergency National Security Fund kha September thla tiang kan ti. September thla chungah khan first phase pathama to i a hmai khatnak tuak khatnak kan ti lai ta. I mah kan di a pahnihnak ah khan emergency kha kan tel ti lo National Security Fund Chinland Club ah kan miphun rianṭuantu vialte nih thlakhat ah zakhat a pek siseh kan ti zaruk cio kan vun in hal hna. Kha kan vun in halmi hna kha vawleicung ram kip ram ṭha kip ah kan in tukmi hna si i a kan pe kha a khan nan tlawm ngai rih i atu lio kan miphun sining nan hmuh tikah kan herhnak cu a sang ngaingai. I mah ca cun a pe rih lomi kan hawi le vialte a ran deuh in mas thla hlan ah hin rak kan pek piak u timi kha thlakhat lawng bau cang i kan in nawl hna. I mah ah hin khuaisen ummi cu a cheukhat nih mah phaisa hi kan kut cungah a um rua ti khin an ruah. I kan kut cungah ummi hi a tlawm ngaingai. I treasurer sinah khan a cheu um Khrihfabu nih pekmi kha a dang te kan chiah. Mah kan chiahmi zong kha khuaisen um. Zeicahdah a dang theng nan chiah ti khin nan ti. I a ruang cu nanmah zawn ruah tu ah khan si. Khrihfabu kip cu 501c3 in registration a tuahmi an si tikah makara vai ummi cu zei paoh kha cozah phung le lam tein a kal hau. Cozah phung le lam te a kal caah khan kanmah nih mah nan kal tuahmi vialte kha nanmah cungah hnu ah question um lonak dingah International Chin Christian Mission ICCM ti kan ti. Cua cu kan form 501c3 ṭha te kan tuah i Khrihfabu kip nih nan tuah nan pekmi paoh kha mah cu kan in chiah piak hna kan chiah. I kan treasurer cu Pu Cung Bik Za Thang Indianapolis ummi Zingzing pa a si. Mi zapi mi tampi nih cun nan thei lai. I amah nih a kan phaisa cu kan tlaih piak. A bawmtu kha Pu Ngun Tling le Pu Than Hre, Pu Peter Thawng Hmung an si. Pi Peter Thawng Hmung cu atu Chin Community Chairman si. Pu Than Hre cu Chin Brother ngeitu khi si. Pu Ngun Tling cu atu CNF tampi a kan bawmtu hi ṭhathiam hi si. I cucu anmah nih ṭha te an tawlrel i kan miphun ah zum taktakmi kan pa le pawl sinah ṭha te kan chiah i anmah nih ṭha tein an ken i kuat ding kan kuat. Cun phaisa atu i kan kuat i ummi vialte kan kuatmi zong kha khi kan miphun ah kan zum bik ṭhathiammi Pu Thomas Thangno hi amah hi zei paoh kan rinchanh si amah nih ṭha tein a ken timi kha kan zapi te kan theih chih dingah ka duh. Mah ca cun i a sernak ah kan chiah lawng si loin nan kan phaisa chiahmi hi ṭha taktak dik taktak a sullam a channel te khin kal i asinain kan kuat tikah hin atu lio cu ral ah kan um tikah khoi kan nan kuat ti tikah tahchunhnak ah Kalaymyo ti usalaw kan kuatmi ca khan ti nung Hakha ti usalaw si thiam Rengkun zo si lo kha bantuk phun ka khoi sen kha kan hal hlah u law fel tein ṭha tein a kal dih ko timi kha kan miphun zapi aa fiang lomi question in kan hal tawnmi um caah mah kha nan i fiannak dingah kan vun chim. Cun Chinland Club kan hawi le he rian kan ṭuannak ah hin keimah hi Chinland Club vialte vawleicung ram hlei nga i in charge ka si, ṭuanvo ngeitu bik ka si tikah anmah Chinland Club direct in a khua cio ah regional committee um si. Upa nih khan camp ah khan direct an kuat dih. I mah Chinland Club chungah khan USA tahchunhnak ah USA regional committee si Pu Tial Hmung kha chairman, Pu Lu Cung hi secretary, Pu Tial Sang hi treasurer ti bantuk in um. Anmah hi USA vialte a tlaitu an si. Chinland Club kan rianṭuannak a thei rih lomi khi India ram lei kan ram lei ah nan um lai caah kha fiang deuh in i mah an tang ah khan local committee, Dallas local committee, Indianapolis local committee, Washington DC local committee ti phun khan ummi si. Mah phun lawng khan USA kan miphun umnak ah Chinland Club hi 65 leng um. 65 leng ah khan rianṭuantu upa kha pasarih pariat pakua an um rih. I mah khan treasurer an ngei, an khua cio an khawlmi kha zapi in USA Regional Committee Pu Tial Sang sin an rak kuat. Pu Tial Hmung le Pu Du Cung sin kan rak kuat i. Kha kha kum khat ah fel tein rian an ṭuannak cu audit ṭha an ngei dih. Audit nih ṭha tein phaisa zeitin dah kal, zeitin dah um timi kha fiang tein an check dih hnu ah an pass lengmang. Mah a report zong kha kum hra chung kan rianṭuannak vialte kha nan duh ahcun ṭha tein kan miphun sinah pek khawh si. I zeicah cun transparency tein kan hawile pawl hi rian an ṭuannak khi kan hawile pawl rian kan ṭuannak ah ṭha tein um timi kha kan miphun vialte nih theih a har ko kan ti caah. I cucu Chinland Club rianṭuan ning si. I atu ah hin phaisa demand hi a sang taktak. Zeicah ti cun atu kan miphun ah hlan ahcun ralkap hriamtlai hi thongkhat thonghnih hrawng lawng rak si. Atu ahcun kan miphun vialte nih hriam an tlaih tikah thong 20 hrawng nih an tlaih. Hi kan cawk tikah meithal hi ral a thawk ah hin meithal AK-47 zun khat aman hi thong thum le zanga hrawng kan rak cawk. Atu cu zeizat a phan ti cu thong ruk le zanga phan. Thong ruk le zanga a let khat bak in kai. Cun Zenthong pakhat hi kan AK-47 amu pakhat khi 762 by 39 cun M16 amu 223 ring in chan khi bantuk hi ral kan thawk ah khan India do rupees in 400 hrawng si atu cu 700 phan va tuak ulaw AK-47 zun khat ah dollar 6500 si ahcun kan mei phaisa hmuhmi in zeizat na cawk kho timi cu khi tangli hmanh nih tuak khawhmi khi si. Cu dirhmun cu kan phan. I mah ca cu kan miphun vialte phaisa um ko ti sawsawh phaisa khi kan thawhmi lianglawng tan ti a cheukhat nih a tlawm tuk rih. Kan i za naisai lo. A demand kha a sang tuk. Kan supply hi a tlawm tuk. Supply in a zeizat tluk dah kan ngei ti cun kan miphun hi nihin ah Facebook zong ah khan ka post i USA ah hin kan tuak tikah Chin miphun hi thong 80 kan um. Thong 80 chungah 25% hrawng nih rian kan ṭuan i minung thong 20 nih rian kan ṭuan. Minung thong 20 nih rian kan ṭuan i thlakhat ah zakhat cio pe u selaw median in kum khat ah USA lawng in charge tel lo in individual lawng in median 24 chuak kho ding kan si. Zeizat kan chuak khawh tu ahcun 5% 10% lawng nih kan pe. Khatlei la demand a sang tuk. I mah 24 billion chuahnak ding kha minung pakhat nih zeizat kan pek lai ti cun thla khat ah zakhat kum khat ah cun thong khat le zahnih lawng si. Thong khat le zahnih cu America ah rianṭuantu vialte nih a pe kho lo ding kan um lo. America Labor Department nih an tuak ning si ahcun family pakhat nih kum khat ah average income hi zeizat a si ti cun thong 50 si average. Laimi hi kan income hi overtime te hna kan duh ngai thong 50 cung ah hmuhmi lawng te kan si. Thong 50 hmuhmi nih kum khat ah thong khat zahnih pek timi cu a fawi te aho nih pek paoh nih pek khawh ding khi si. America hin Chin miphun nih America ngunkhuai cu 25% pek si mu. Minung thong 20 nih kum khat ah America cozah ka chin a kan pek mi hi million 250 a tlawm bik si. Chikkhat te kan rak umnak ram ah kan pek kha hau. Hman caah million 250 kan pek si ahcun kan ram caah million 24 kan pe kho lai lo maw timi hi khi tha tein kan mah le kanmah khuisin kan i hal ding khi si. Tha tein kan ruah ding khi si. Mah ca cun u le nau hna tuzan ah biatak tein kan inform mi hna cu kan miphun vialte nih hlanlio khuatuak kan tuak ti loin atu ah kan thi kan nunnak taktak a simi atu kan kan tawn cuahmah mi hohmanh nih kan thei dih ko i tampi kan chim ti lo. Mah cu kan kut ah phaisa um ko nain Treasurer pa Pu Tial Sang sinah phaisa um ko rih, USA ah rian rianṭuannak an hman ko rih, an ngei ko rih ti nan kan ruah i atu bantuk in phaisa kan thawh lomi kha question si lo. Pakhat hmanh khi question lo tein pe ko usih. Tuan deuh ah hriamnam ṭhi ṭha kan rak ngeih khawh lomi kha zei ruangah dah si ti cun hriamnam ṭha kan rak ngeih khawh lomi kha kan rak pekmi a tlawm tuk tikah ralkap ei khim le lawng uniform ca lawng kha aa za fafang khi si. Mah hmanh cu rethei ngai khin an nung. Meithal cawknak ah a hlei khi zei hmanh um ti lo. Bumuci Solomon a rat lio ah khan a fawinak lam in zanga in kan cawk khawh lai ti kan rak pek cio. Kan rak pek cio i a sining kha aa dan tikah an cawk ko nain a man fak deuh an cawk. Duhning phaisa rak tling lo. Kha vialte meithal lawng kha kan rak ti. A rak tlawm tuk. Chim tlak si lo miphun pakhat sernak ah. Atu USA lawng lawng ah million 24 chuak ding si. Kan miphun Australia, Canada, New Zealand, European Union, European country kha pawl he kan pek si ahcun khanak kha tampi Chin miphun kan kut chungah meithal phaisa thazaang um ko, fimnak um ko, thiamnak um ko. Mah vialte kan kut kan sam lo caah kan miphun vialte atu bantuk kan tuarnak si. Hi kan hawile vialte an tuarnak hi luatter dingah Chin miphun unau vialte kan kut sam cio usih timi kha tuzan ah kan in sawm hna. Cun USA Regional Committee an question um pa lengmang mi cu sipuazi nan tuah ti si. Sipuazi nan tuah phaisa atu i charge phan mi maw pumpak an thawmi maw sipuazi nan tuah ti khin mi tampi nih an ruah i mah tuahnak cu an hman rua tiin an kan ruah. Khakha a si lo. Sipuazi department cu um. Mah sipuazi department kan thawknak kha zei kum in a si ti cu a luan ciami kum sarih kum riat kan si. Zei in dah kan thawk ti cun minung pakhat nih atu i Pu Du Cung te, Pu Ṭial Sang te, keimah te pawl hi Pu Bawi Cung te, Pu Ṭial Hmung te, kan chairman Pu Zing Cung, Pu Thla Hei thawngkhat cio an kan thawhter. Thawngkhat cio kan rak thawh dih. A luan ciami kum hra khan kum hra ma si kum riat kha chinchiat ti lo. Pu Lian Cung kha director si, assistant director cu Pu Nun Uk Cung, Pu Kennedy Laram Lian ti bantuk kan hawile vialte kan i tel dih. Pu Van Uk Adui Adui Dallas a ummi. Cun Pu Ceu Tum ti bantuk Pu Nun Uk Cung kan i tel dih. I a hmasa zei kan tuah cun caw kan that kan hmuhmi phaisa. Cun Omari kan poter hna motor ting khat kan miak. Cu investment kan tuahnak. Cun bawlung kan chuihter hna. Kha pawl kha kan tuah i zeimaw zat cu mah kan tuahnak si. Mah cu Khrihfabu phaisa chung i fang khat man kha mah economic department kan hmang lo. Cun an hmang lo kan hoi le ni maw a tuahtu an si vi tu kha Pu Lian Cung te kha. Cun Chinland Club phaisa nan thummi zong kha mah kha pakhat hmanh an hmang lo timi kha kan miphun nih i fiang cio usulaw khi phaisa chuah ning hman ning. I cu kha a tawinak in kan sining Chinland Club phaisa kan thawh ning le a kal ning le audit kan i tuah ning, economy department kan tuah ning, pumpak in phaisa kan thawh ning, caw kan thah ning, cun motor kan zuar ning, bawlung kan chuihter hna ning ti bantuk. Cun atu Khrihfabu phaisa kha a zei an si tari. Cun question pakhat a rak um tawnmi cu Chinland Club ah phaisa nan thawhmi hi America cozah maw, Europe cozah maw, Australia cozah maw, Canada cozah maw, pakhat khat in hna an in hnawh hna lai ti bantuk kha khi terrorist an si CNF cu material support pek kha ti khi a rak ṭhiphaimi an um. Kha kha a si taktak sual lai ti kha kan rak i ralring ngai. Mah ca cun Indiana University ah khin Professor William constitutional lawyer expert a si. Amah sinah cun research kan tuah ter. Ṭha tein siangngakchia research an tuah i atu Chinland Club caah phaisa kan thawhmi le kan kuatmi hi a thiang ko tiah ṭha te kan ti. A ca te zong cu thiang ko ti ca in kan chuahpiaknak zong cu um i mah cun thiang tein kan tuah ngammi si lawfully in a phung ning te a phai ning te kan tuah timi kha kan miphun vialte i kum khat ah report ah question um ṭhanmi cu a cheukhat Khrihfabu in maw pumpak in maw phaisa kan pek nain zeicahdah kan phaisa hi report ah um lo ti bantuk kha um ṭheo. Khrihfabu zong ah tel, pumpak zong ah tel. Kha pawl kha zei bantuk na si ti cun a cheukhat cu maka i Chinland Club rianṭuantu hi kan zum hna lo a timi zong an um, kan duh lo a timi zong an um. Direct in anmah pumpak tein an kuat hna. I a phaisa kha cu a va vaivuan lo nain a cazin kan khomh kho lo tikah a list ah khan a vaivuan. Mah pawl kha auditor report le kum khat kan report ah khan kan tla kho ti lo. Mah cu Khrihfabu si zong ah pumpak cio si zong ah ṭha tein record kan chiah ko i transparency um khawhnak ding ah nan khua i Chinland Club rianṭuantu maw nan peng i Chinland Club rianṭuantu maw i mah sinah khan phaisa a si khawh ahcun anmah sinah direct rak pe u law mah kha a ṭha bik timi kha kan miphun vialte kan in thanh hna. I mah caah cun a fawinak kan chim si ahcun kan miphun rianṭuannak ca i hmanmi phaisa vialte thawhmi phaisa vialte hi a ṭilṭawt pakhat hmanh um lo. Thlacamnak te hi kan lak a phung ning te lawfully tein kan tuah i ṭha te kan kuat timi kha number one. Number two ah kan phaisa hmanmi demand a sang tuk tikah kan kut ah hman ding um ti lo. Atu demand a san tuk tikah hriamnam hi a cawk i cawk peng si. Hihi si kho ti lo. Cun hriam sernak hi kan i tim. Mah hriam sernak kan i timmi kha vun tuah tikah expert pawl sin kan hal ti hna a kan bawmtu ding vialte he kan i chawnh tikah a tlawm bik million pathum hau lai. Million pathum hau lai caah anmah kha ready an si kanmah nih ready in phaisa i pek ding khi si. Mah caah cun million pathum ting 30 kha ready in kan kut ah a um hau. I mah caah cun a rannak in kan herh kan in ti pekmi hna kha si i u le nau hna. Atu i a tho lomi kan miphun vialte hawi le vialte a ran deuh kan thawh piak u timi kha. Mah cun khoika dah kan thawh lai? A peng a tlang CDF ah maw? Kan khua CDF ah maw? CNF ah maw? A hrampi bikmi cu Chinland Club CNF ca kha rak thawh hmasa ko. Zeicah national security ca a hram bik i a ṭuantu kan si. Ima kan thawh hnu khan kan peng kan tlam maw? A dangdang ah. A biapi bikmi cu Chinland Club CNF rak pe ko timi kha a hrampi bik si. Kai Pu Tial Sang, Pu Lu Cung, Pu Tial Hmung le an hawi le vialte a ram kip Chinland Club rianṭuantu sin in an thawhmi kha a hrampi si timi kha kan miphun unau vialte vun chim kan in duh hna i cucu kan chim khawh tawk si selaw a thotu a petu nan zapi te cu kan i lawm. Cun pe rih a hau sual selaw khoi sen um ning tein kan vun pe ṭhan te lai. Cu vial cu si duh. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Sicun Pu Daniel Sakhong sinin khan hal ding ka vun ngei rih ca khan ka vun pe rih ta ko le te. Tunai kha a kalnak operations pawl a tam caah khan tangka phaisa kan i za lo, a kalnak a tam tuk ti khan na vun chim i ti. Mipi nih kan theih khawh ah khin nak in khin cun meithal an cawk, meithal cawknak ah a kal ti tuk tak tiang lawng khi kan hei thei hnga. A dangdang operations a kalnak pawl kha mipi nih thei ding a ṭhat khan cun vun kan chim ta law. Mina bia medical lei hna zong kha hei kal hnga cu mu an thil puan lei hei ti tuktak zong an einak hei ti bantuk zong khin a si hnga i zei bantuk khin dah a kalnak pawl kha si timi kha vun kan chim ta law. Atu nai i ka chimmi kha khi hriamnam cawknak kong lawng ka vun chim i minung cu nifatin te rawl eimi kan si. Rawl eimi kan si tikah hlan ahcun minung kha a thong hrawng lawng kan rak si. Atu cu a tawng kan si. A let hrai kan rak karh. Cu kanmah lawng ma kan si ti cun si ti lo. Atu kan camp ah kan camp hi atu i tlanglo khuapawng i Camp Victoria lawng kan zoh. Camp tampi kan ngei. Kan camp fate pawl. Mah ka cu a rak kan fuhmi, a rak zammi an tampi. I kanmah Chin miphun lawng ma si hlah kan unau Kawl pawl, Kalaymyo hrawng, kan Kawl hrawng ummi vialte kha training zaza in kan rak pek hna. I a thla in an kan cam hnawh. I kha pawl kha an tlun tikah minung timi cu kan khual cu chuncaw kan rawnh hna cu chun ah rawl ṭam sual lai tiah an tlun tikah zeimawzat an lam se kan rawnh hna. Cu lawng hlah ralkap an si tikah a puak thiammi maw meithal maw zeimawzat kan rawnh hna. Kha vialte kha zeizat in dah kan cawk khoika in dah kan cawk nan thawhmi National Emergency Emergency National Security Fund kha kha kan hmanmi si. A kha kha a list in list ah bom pakhat ah zeizat meithal cun khat ah zeizat a list kan piau timi kha a ngah lo. Kha cu ṭha tein kan pu le tui kan zum bikmi kan miphun i Pu Thomas te, Pu Rokhoma te, Pu Thet Ni te i kha pawl nih ṭha tein an zo an tuakmi kha si i zummi lawng te nih khi bantuk kha cu question um lo. Kan hmannak kha khi a teisei in vun chim ding, a dik thial in vun chim ding khan a har ngai. A a tam taktak. Cun kan miphun lawng zong lawng kha vun ruat u law. Khem ah a rak kan fumi kha CDM a tuahmi cun a rak zammi cun kan popular kan ralkap thazaang CNA thazaang hrim kha tampi dih. Cu lawng si loin atu kanmah Hakha CDF, Thantlang CDF, Zophei CDF ti bantuk kha cu America Zophei maw Thantlang maw Hakha maw tampi um tikah i za ngai in mah ka le hin CDF Supporting Committee nih an zoh khawh hna. Asinain tahchunhnak ah Kanpalet kan unau pawl. Kanpalet CDF cu battalion paruk an um cu. Battalion pakhat ah 180 an si. Kha pawl kha ṭha te kan i ton tikah kannih cu ramleng ah supporting kan der deuh caah ti. Kha bantuk ah khan aho nih thazaang chuah kan miphun vialte kha aa ruang te kannih cu CNF cu a zohtu kan si caah mah bantuk an herhnak vialte kha an chamaunak vialte kha tu America lei in i kan kuat hna. Example pakhat lawng si. I CDF pawl vialte. Cun Aizawl hrawng in. Cun tlik le zam si tikah khi ral lak si tikah hma a pumi kan hawi le zong tampi um si nan theithiam ko lai. Har le ton si tikah kha bantuk ah khan kan hman tikah atu hi kan kan i za lo timi kha kan vun chimmi si. Kan i za lo. Ve ah AK-47 pakhat a man cu 6500 si. America dollar in. Atu lo lo si kan cawknak, a donghnak kan cawknak. Va tuak law kan phaisa hi zeizat dah cawk khawh timi kha zeitluk khat lei kan herh timi kha ka kha si. Cun atu i CDF le PDF pawl khem i training an kainak vialte cu kan chim i mah an cam chung i ei le din vialte ei le din lawng ah lo an uniform te zalh piak hau, an kedan te zalh piak hau i an chuncaw an tlunnak tiang i kha vialte ruang kha phaisa kan hman timi kha kan miphun vialte nih rak kan theipi u.